Hola, soy chicas de YouTube, bienvenidas a mi canal. Hoy estoy muy bien y bienvenidas a mi canal porque hoy voy a enseñar a hacer he traído este video para mostrarle mi cajita de slime, lo que contiene mi caja. Bueno, voy a ir a abrirla, pero mi caja les voy a enseñar es así. Aquí están todos los materiales. Bueno, vamos a abrirla y voy a ver el primer material. El primer material es esta agüita con sal. Yo lo contengo porque es muy necesario. Y esto lo haces con silicona o plasticola blanca. El segundo material es el bol donde hacemos o guardamos el slime. Bueno, pero este no tiene tapita, así que este es para hacer también. O ponerlo a secar. Después tenemos la plasticola. La plasticola que siempre utilizamos ya se me va a gastar así, pues, por eso tengo que gastarla. No gastarla, pues, pero... Este de burbujas. Después tenemos 3 platitos. De eso también se hace slime o poderlo secar. Porque esto está para si se cierran, ¿ven? Así. Lo siguiente son las témperas que yo guardo. Témperas. 3, no, he hecho más. Después el bol donde ahí sí hacemos el slime. Ya. Y por último tenemos esto. Ay. Tenemos esto de los chupetines y estas cucharas. Y este slime que hace días lo he hecho. Ahora vamos a abrir. Es con agua, por eso que está así. Me encanta mucho este slime. Solo que está muy aguado. Le he echado brillante. No le he echado brillito. Así que no le puedo mentir. Suscríbeme en el comentario cómo hacer mi slime primera parte. Un fluffy pero sin espuma afeitar. Después nada más sigo YouTube, así que les espero, suscríbanse a mi canal, les deseo mucha suerte, suscríbanse, bye, los amo con todo mi corazón, suscríbanse porque va a haber un sorteo, bye.